Moin zusammen, Plattdeutsch lernen. Wenn du auf Plattdeutsch ausdrücken möchtest, dass etwas ganz wunderbar ist und ganz toll läuft, könntest du Folgendes sagen. Allens löppt best. Also alles läuft super. So wiet, so gaut. So weit, so gut. Wat en Glück. Was für ein Glück. Wenn Schiet wat warrt, also wenn was wird, dat klingt gaut. Das klingt gut. Allens in Botter. Alles in Butter. Dat harr nich beter kamen kunnt. Das hätte nicht besser kommen können. Dat warr ik dat ganze Leven nich vergeten. Das werde ich das ganze Leben nicht vergessen. Dat is eenfach wunnerbor. Das ist einfach wunderbar. Dat is jüst dat, wat ik söök. Das ist genau das, was ich suche. Mann, dat höört sik ja allens richtig gaut an. Das hört sich alles richtig gut an. Dat kummt mi wunnerbor topass. Das passt mir gerade wunderbar. Jüst so heff ik mi dat dacht. Genau so habe ich mir das gedacht, habe ich mir das vorgestellt gehabt. Jüst so is dat richtig. Genau so ist es richtig. Mann, dat is ja genial. Aber das ist ja genial. Bannig gaut. Also wirklich gut.